У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы ласкі невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая панад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чыстцы церпячыя і за канаючых. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Даручаем просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. А асаблівым чынам інтэнцыю сённяшняга дня будзем маліцца за нашу бацькаўшчыну, за наш горад Мінск, за людзей нашай парафіі, за моладзь, за дзяцей, каб яны верна ішлі да Цябе, Божа. Змілуйся над усімі намі. Ты ведаеш нашы ўсе раны, ведаеш усе нашы патрэбы. Няхай ва ўсім спаўняецца Твая воля. Просім Цябе аб здароўі для тых, хто працуе ў нас на будове. Просім Цябе аб новых ахвярадаўцах і дабрадзеях. З дзённічка святой сястры Фаустыны. І я зноў пачула словы спакушальніка: «Прасі для сябе смерці заўтра пасля святой камуніі. Пан Бог выслухае цябе, бо Ён жа столькі разоў цябе выслухоўваў і даваў табе тое, аб чым ты прасіла». Я маўчу і малюся намаганнем волі, а дакладней скараюся Богу, просячы Яго ў душы, каб не пакідаў мяне ў гэту хвіліну. Ужо 11-я гадзіна вечара. Усе сёстры даўно спяць у келлях. Адна мая душа змагаецца, і прытым з вялікім высілкам. Спакушальнік зноў кажа мне: «Чаму цябе хвалююць іншыя душы? Ты павінна маліцца толькі за сябе». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, Укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча прадвечны, ахвяруем Табе найсвяцейшае Цела і Кроў, Душу і Боскасць Сына Твайго возлюбленага, Госпада нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь Будзь міласэрны міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Wszechwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duшу i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, маліся за нас. Святы Ян Павел II, маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, маліся за нас. Усе святыя Божыя, маліцеся за нас. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан, Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамэнтаў. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая у пакліканні нас да святой веры. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая у навяртанні грэшнікаў. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая у асвячэнні справядлівых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцам. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяряем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяряем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой Імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы. Таму міласэрны Пан праслаўляць будуць навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн.